19, 20, udah habis? Maksud lu apa udah habis? Celaka buat lu yang sekarang kaya. Sebab lu udah pada ngenikmatinnya. Dia nggak mau kaya, pasti dia orang gile. Celaka buat lu yang sekarang ketawa. Sebab lu bakal nangis. Celaka kalau semua orang muji-muji lu. Sama kayak pujian buat nabi-nabi palsu. Dengar omongan saya. Sayangin deh musuh lu. Berbuat baik aja ame yang ngebenci lu. Mintain berkat buat yang ngutuk lu. Doain orang yang hina lu. Kalau pipi kiri lu ditampar, kasih juga pipi lu yang kanan. Siapa yang ngambil baju lu, biarin aja dia juga ngambil jubah lu. Kasih kalau ada yang minta sama lu. Milik lu yang udah diambil orang, jangan lu minta lagi. Kerjain deh apa yang lu mau orang lain kerjain. Kalau lu cuma nyayangin orang yang nyayangin lu juga, apa artinya? Orang berdosa juga pada begitu. Kalau lu cuma berbuat baik sama orang yang berbuat baik, sama aja bohong. Sebab orang berdosa juga begitu. Bagaimana mungkin dia nyentuh perempuan itu? Iya, gimana mungkin Isa ngomong sama dia? Ih, jorok. Enggak. Sayangin musuh lu. Berbuat baik aja. Kasih pinjaman jangan ngarepin dibayar. Pahalanya gede di sorga. Lu pada bakal jadi anak-anak Allah. Dia baik sama orang-orang yang jahat. Lu kudu murah hati. Kayak Bapa di sorga. Selamatin kita, Isa! Jangan ngehakimin supaya lu nggak dihakimin. Jangan ngehukum supaya lu nggak dihukum. Ampunin orang, lu juga bakal diampunin. Pimpin kita, Tuhan. Kasih deh, lu juga bakal dikasih. Sebab ukuran yang lu pakai bakal dipakai buat lu juga. Orang buta nggak bisa nuntun orang buta. Sebab dia berdua bakal jatuh ke lubang. Kenapa lu ngelihat selumbar di mata saudara lu, tapi balok di mata lu sendiri enggak? Isa, tuntun kita orang. Kita perluin diri Tuhan.